Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Хӑвӑртрах, ҫӳллӗрех, вӑйлӑрах. Чӑваш Енре виҫҫӗмӗш кун ҫӑмӑл атлетика енӗпе Раҫҫей чемпионачӗ пырать. Асӑнупа хурлӑх кунӗ. Шупашкарта та Раҫҫейри ытти хулари пекех 75 ҫул каялла Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫланнине асра тытса митинг иртрӗ. Экономика ӳсӗмӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта тимӗр-бетон хатӗрӗсен завочӗ хута кайрӗ. Паян Раҫҫейре асӑну кунӗ. Шӑп 75 ҫул каялла 1941 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗшӗнче нимӗҫ фашисчӗсем пирӗн ҫӗршыва тапӑнса кӗнӗ. Ҫак хурлӑхлӑ куна кашни ял-хуларах асра тытаҫҫӗ. Паян Шупашкарти Ҫӗнтерӳ асӑну комплексӗнчи Мухтав монуменчӗ умне паттӑрла пуҫ хунисене асӑнса чечек ҫыххисем хучӗҫ. Ирӗклӗхшӗн кӗрешсе пуҫ хунисене асӑнма Ҫӗнтерӳ паркне ҫӗр-ҫӗр ҫын пуҫтарӑнчӗ. Кашни ҫемье тенӗ пекех вӑрҫӑ хирӗнче хӑйӗн тӑванне тата ҫывӑх ҫыннине ҫухатнӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи 27 миллион ҫын пурнӑҫне татнӑ. Ҫавӑнпа та ҫак ырату чӗррисен чӗринче нихӑҫан та сӳнмӗ. Хаяр вӑрҫа ытти халӑх ывӑл-хӗрпе пӗрле чӑвашсем те хутшӑннӑ. Тӑватӑ ҫулта унта Чӑваш Енӗн пӗрре пиллӗкмӗш пайӗ 208 000 ҫын тухса кайнӑ. Шел, вӗсенчен нумайӑшӗ каялла таврӑнайман. Вӑл шутра Шупашкарта пурӑнакан Иван Власовӑн пиччӗшӗ те. Хӑй вӑл ун чухне пилӗкре ҫеҫ пулнӑ, ҫавӑнпа вӑрҫӑ пуҫланнӑ куна аслисен аса илӗвӗсенчен кӑна илтнӗ. Йывӑр кун каларӑм. Вот ҫавӑн пек. Каласси урӑх нумай. Инке калаймастӑн, что пулнӑ, инке урӑх ан пултӑр те, анчах. Кашни чиркӳрех паян Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче вилнисен ячӗпе служба иртет. Чӑваш Ен ветеранӗсене халалласа паркра асӑну хӑмисемпе сӑн ӳкерчӗксен стендне те вырнаҫтарнӑ. Петӗр Хусанкай ячӗллӗ культура керменӗнче мультимедиллӗ курав йӗркеленӗ. Или оккупированный лагерь, Литва, Беларусь. Значительная часть Эстонии, Молдавии, Украины. Это была многонациональная, дикая агрессия на весь советский народ. Кунта вӑрҫӑ хирӗнчи ҫапӑҫусен сӑнӳкерчӗкӗсене тата видео курма пулать. Курава Курск хулинчен илсе килнӗ. Паян пирӗнтен кашниех хаяр вӑрҫӑра пуҫ хунӑ паттӑрсене асӑнма та, пӗлме тивӗҫ. Мухтавлӑ мемориалсемпе палӑксенче сӳнмен ҫулӑмӑр ҫинче вӗсен паттӑрлӑхне ӗмӗрлӗхе сӑнарласа хӑварнӑ та. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дарина Игнатьева, Андрей Спиридонов. Ку тема патне кӑшт каярахпа таврӑнӑпӑр. Халӗ вара Шупашкарта иртекен ҫӑмӑл атлетика енӗпе Раҫҫей чемпионачӗн хыпарӗсем. Пӗтӗм тӗнчери Олимп комитечӗ ирттернӗ саммит пӗтӗмлетӗвӗпе Раҫҫейри ҫӑмӑл атлетика ушкӑнӗ Бразилири Олимп вӑййисене хутшӑнмасть. Ҫӑмӑл атлетика федерацийӗсен тӗнче ассоциацийӗн йышӑнӑвӗпе Олимп комитечӗ килӗшнӗ. Анчах та кашни спортсменӑн шӑпине уйрӑм пӑхса тухмаллине палӑртнӑ. Ҫакӑ ӗнер ҫӑмӑл атлетика чемпионачӗн каҫхи ӑмӑртӑвӗсен умӗн паллӑ пулчӗ. Спортсменсем ку хыпара мӗнле йышӑннине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ыйтса пӗлчӗ. Пӗтӗм тӗнчери Олимп комитечӗ Раҫҫей спортсменӗсене тӑватӑ ҫулта пӗре пулакан чи пӗлтерӗшлӗ ӑмӑртусенче хутшӑнтарма шанӑҫ пачӗ. Ҫак хыпара пӗлсе ҫӑмӑл атлетика енӗпе иртекен чемпионатӑн иккӗмӗш ӑмӑрту кунӗ Шупашкарти Олимпийский стадионта ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл-туйӑмпа иртрӗ. Раҫҫейри ҫӑмӑл атлетика федерацийӗн тӗп секретарӗ Михаил Бутов пӗлтернӗ тӑрӑх, таса Раҫҫей спортсменӗсем Олимп вӑййисене лекме пултарсан ӑмӑртӑва ҫӗршыв ялавӗпе тухӗҫ. Ҫакӑ тӗрӗс пулнине палӑртрӗ вӑл. Спорт королевин атлечӗсем сӑнӑ, йӗтре ывӑтса, инҫӗшпе ҫӳллӗше тата шӑчӑпа сиксе тӗрлӗ дистанцие хӑвӑрт чупса ӑмӑртрӗҫ. Чӑрмавсем урлӑ 110 метра 13 ҫеккунта 20 миллиҫеккунтра каҫса чупса тухса Сергей Шубенков Раҫҫей чемпионӗ ятне тивӗҫрӗ. Олимп вӑййисене кайма пултарасса шаннине пӗлтерчӗ вӑл. Ҫак ӑмӑрту кунӗн кӗтнӗ саманчӗ шӑчӑпа сикекенсен лаптӑкӗнче те пулчӗ. Шӑчӑпа сикекен икӗ хут Олимп чемпионӗ Елена Исинбаева тӑватӑ метрта 90 сантиметр сиксе Ку сезонӑн чи лайӑх кӑтартӑвӗпе савӑнтарчӗ. Ҫак кӑтарту. Кӑтартупа Елена Исинбаева Олимп вӑййисенче хӑватлӑн сикме хатӗр пулнине кӑтартрӗ. Декрет хыҫҫӑн тухса малтанхи шая таврӑннипе савӑннине, тӗнче стартӗнче хутшӑнма иск пама хатӗрленнине пӗлтерчӗ вӑл. Чӑваш Енрен шӑчӑпа сикекен Анжелика Сидорова 4 метр та 85 сантиметр ҫӳллӗше парӑнтарса кӗмӗл медале тивӗҫрӗ. Ҫав вӑхӑтрах хӑйӗн ҫӗнӗ рекордне кӑтартрӗ. Олимп вӑййисене хутшӑнсан-хутшӑнмасан та парӑнма пӗртте шутламан терӗ. Курма килнисем спортсменсене Раҫҫей гимнне юрласа хавхалантарчӗҫ. Спортсменсемпе ҫӑмӑл атлетика енӗпе Раҫҫей ушкӑнӗн тренерӗ Юрий Борзаковский ҫакӑншӑн пурне те тав сӑмахӗ каларӗҫ. Ҫак хавхалантару нихӑҫанхинчен пӗлтерӗшлӗ тата хаклӑ вӗсемшӗн. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Екатерина Абрамова, Олег Якимов, Игорь Зверев. Республикӑри предприятисен производство хӑвачӗ ӳсет. Шупашкарти ҫурт-йӗр тӑвакан комбинат пӗрлешӳ тимӗр-бетон хатӗрӗсем кӑларакан завод хута ячӗ. Вӑл Ҫӗнӗ Шупашкарта вырнаҫнӑ. Хӗрлӗ хӑю каснӑ хыҫҫӑн хӑнасем ҫӗнӗ производство линийӗпе паллашрӗҫ. Тимӗр-бетон хатӗрсемпе усӑ курса ҫулталӑкра 140 пин тӑваткал метр ҫурт-йӗр тума пулӗ. Ҫитес ҫул производство туллин хута кайсан 700 ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленет. Завода хута яма 2 миллиард тенкӗ укҫа хывнӑ. Предприяти тавар производствин калӑпӑшӗпе пахалӑхне тимлӗх уйӑрни куҫкӗрет. Завод Финлянди ҫӗршывӗнчен ҫӗнӗ оборудовани кӳрсе килнӗ. Унпа стена панелӗ туса кӑларӗҫ. Предприятире кӑларакан хатӗрсене кӳршӗ регионсене те ӑсатӗҫ. Саккассем пур та ӗнтӗ. Юлашки 5 ҫулта республикӑра 2 гектар вӑрман ҫуннӑ. Ку ытти ҫӗртипе танлаштарсан самай пӗчӗк кӑтарту. Анчах 2010-мӗш ҫулхи вут-ҫулӑм хыҫҫӑн пӗтнӗ лаптӑксене халӗ те чӗртсе тӑратман-ха. Ун чухне 6000 ытла гектар вӑрман тӗп пулнӑ. Паян Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче республикӑри ҫутҫанталӑк пурлӑхӗпе экологи министерстви пӗлтӗр мӗнле ӗҫленине сӳтсе яврӗҫ. Вӑрман – ҫутҫанталӑк пуянлӑхӗ. Пирӗн тӗп тивӗҫ – ӑна упрасси. Вут-ҫулӑм тухасран сыхланса республикӑри вӑрман хуҫалӑхӗсенче ятарлӑ профилактика мероприятийӗсем, тӗрӗслев ирттернин пӗлтерӗшӗ пысӑк. Пӗлтӗр пушар тухас хӑрушлӑхлӑ тапхӑр ӑнӑҫлӑ иртнӗ. Вӑрман хуҫалӑхӗсенче вут-ҫулӑм алхаснӑ тӗслӗх пулман. Пӗтӗмӗшле илсен 2011, 2015 ҫулсенче вӑрмансенче 5 пушар тухнине палӑртнӑ. 2 гектара яхӑн вӑрман ҫуннӑ. Раҫҫейри тата Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсемпе танлаштарсан ку лайӑх кӑтарту. 2010-мӗш ҫулта ҫӑвӗпех шӑрӑх тата ҫумӑрсӑр ҫанталӑк тӑнӑран республикӑра 6600 гектар вӑрман ҫуннӑ. Вӗсенчен 3000 яхӑн гектарне ҫӗнетнӗ ӗнтӗ. Хунавсем лартас умӗн ҫуннӑ вырӑна малтан тасатмалла. Ҫак ӗҫе мӗнпур лаптӑкӑн 96 процентне пурнӑҫланӑ. Ҫулӑма пулнӑ хӑрнӑ йывӑҫсене пуҫӗпех тасатса пӗтернӗ. Сергей Павлов вӑрман хуҫалӑхӗнчи йывӑрлӑхсем ҫинче те чарӑнса тӑчӗ. Вӑрман лаптӑкӗсене тара тытакансенчен хӑшӗ-пӗри налук вӑхӑтра тӳлемен. Халӗ вӗсемпе ҫирӗплетнӗ килӗшӳсене чарса лартнӑ. Налук тӳлесрен пурӑнакансемпе республикӑри ятарлӑ службӑсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫутҫанталӑк министерстви экологи хӑрушсӑрлӑхне пысӑк тимлӗх уйӑрать. Республикӑри пӗр полигонра ҫӳп-ҫапа суйласа уйӑраҫҫӗ. Унтан пухаҫҫӗ те преспа хытараҫҫӗ. Кун пек туни тавралӑха тата ҫын сывлӑхне сиен кӳмест. Малашне те ҫак паха опыта тӗпе хурса ӗҫлӗҫ. Тивӗҫлӗ ӗҫлени куҫ умӗнче. Пӗлтӗр Чӑваш Республики ҫӗршыври 85 регион хушшинче «Симӗс патруль» экологи рейтингӗнче саккӑрмӗш вырӑн йышӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Республикӑри хуҫалӑхсемпе фермерсем халӗ выльӑх апачӗ хатӗрлеҫҫӗ. Ял хуҫалӑх министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, 17 пин тонна утӑ тата 54 пин тонна сенаж янтӑланӑ. Чылай ҫӗрте ку ӗҫ пуҫланнӑ ҫеҫ-ха. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи фермер Владимир Иванов та халӗ утӑ ҫулать. Унпа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Владимир Иванов утта кӑҫал пӗлтӗрхинчен хӑвӑртрах пуҫтарса кӗме палӑртать. Кӑҫал патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курса ҫӗнӗ трактор туяннӑ вӑл. Тин ӗҫлеме пуҫлакан фермер программӑна хутшӑнса 1 миллион та 100 пин тенке тивӗҫнӗ вӑл. Владимир Ивановпа пӗрле ҫак пулӑшӑва тата 33 ҫын илнӗ. Пурӗ вара конкурса 114 ҫын хутшӑннӑ. Эпир кӑҫал 56 гектар обрабатывать турӑмӑр. Вӗсенчен 8 гектар многолетний трава люцерна акса хӑварса, юлашкине сӗлӗ акса. 4 гектар кӑҫал хӗл ҫӑлса типӗтсе хатӗрлесе хунӑ. 4 гектар ҫӑлса хуни пур. Халь тепӗр 326 гектар ҫак уйра ҫӑлатпӑр, хатӗрлетпӗр каллех хӗлле валли. Ивановсем килте халӗ 7 пуҫ мӑйракаллӑ шултра выльӑх тытаҫҫӗ, пурӗ 22 пуҫа ҫитересшӗн. Ҫавӑнпа та программӑпа илнӗ укҫа-тенкӗн пӗр пайне выльӑх туянма тӑкакласшӑн. Ӗҫлесси хӑратмасть фермера, хирте паян ӑна ывӑлӗ Саша пулӑшать. Мӗнпур ӗҫе ҫемьепе тата кӳршӗ-аршӑпа тума хӑнӑхнӑ эпир, тет вӑл. Эпир мӗн пӗчӗкрен ялта ҫуралса ӳссен те, пӑхан та ӗҫлемен ҫӗрсем питӗ нумай пуставать тӑваҫ, лайӑх мар. Ма пирӗн ҫамрӑксен вӑй-хӑват пур, желани пур, ӗҫлес тетпӗр, ял хуҫалӑхне хӑпартас тетпӗр. Надежда Яковлева, Олег Якимов, Республика. Асӑнупа хурлӑх кунӗ Шупашкар районӗнчи Ураймакаҫ ялӗнче пурӑнакансене пысӑк савӑнӑҫ та илсе килчӗ. Кунта паян паттӑрсене халалласа мемориал комплексӗ уҫрӗҫ. Ӑна 20 ҫул тунӑ. Комплекс хӑйне евӗрлӗ. Тӗп палӑк патне ҫитес тесен тӑвалла утмалла. Ҫак ялтан 39 ҫын Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин хирӗнчен каялла таврӑнайман. Халӗ вӗсене кашниех пӗлет. Паттӑрсен ячӗсене Мухтав аллейинчи постаментсем ҫине ҫырса хӑварнӑ. Мемориал комплексра ҫавӑн пекех Турӑ Амӑшӗ ячӗпе уҫнӑ часавай, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунӑ ял ҫыннисен палӑкӗ те пур. Паян тата пӗрремӗш тӗнче вӑрҫине хутшӑннӑ салтаксене халалласа илемлӗ ҫӗнӗ палӑк уҫрӗҫ. Ӑна ял ҫыннисен вӑйӗпе ҫӗкленӗ. Урмай Макаҫ ялӗнче пурӑнакан Зоя Степанова Гаврилован ашшӗ ҫак вӑрҫӑ паттӑрӗ пулнӑ. Ҫавна май хӗрӗ ашшӗне тав тӑвас тесе палӑк лартма пулӑшнӑ. Хӗпӗртенипе, савӑннипе вӗсем пире ҫутӗлесе пӑхса тӑчӗҫ. Ҫак пурнӑҫа туса парасшӑн. Хӑйсен пурнӑҫне шеллемесӗр, тӑванӗсене хисеплесе пурте йӗркене пурӑнтӑр тесе пӑхса ҫавӑн пек ҫавӑншӑн лартас терӗм ӗнтӗ. Урмай Макаҫсем ҫак палӑка уҫнипе кӑна лӑпланса ларасшӑн мар. Мирлӗ вӑхӑтра хӗҫ-пӑшаллӑ хирӗҫӳсенче пуҫ хунисене асӑнса палӑк лартмашкӑн шухӑш тытнӑ вӗсем. Ҫурҫӗр Кавказри юнлӑ вӑрҫӑра ӗмӗрлӗхех куҫне хупнӑ чӑваш ачисем те пур ку ялта. Ҫавӑнпа та вӗсене те асра тытаҫҫӗ кунта пурӑнакансем. Кӳршӗ ялсенчен те килчӗҫ мемориаллӑ комплекса. Вера Блинова Юртукасси ялӗнчи палӑка илемлетес тӗллевпе кунта вӗренме килнӗ. Вӑрҫӑра пирӗн вилнисем нумай тоже. Ман асатте вилнӗ, икӗ дядя пулать ӗнтӗ, кука, кукасем. Это, атте вӑрҫӑран килнӗ, вӑрҫӑран Япони вӑрҫинче пулнӑ вӑл 26-мӗш ҫулхи. Вот, халь вилнӗ. 84 ҫул ҫитрӗ, вилнӗ тоже. Иртнине асра тытни малашлӑха ҫирӗппӗн утма вӑй парать. Урмай Макаҫсем ҫакна аван пӗлеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Родион Архипов, Игорь Зверев. Вӗрентӳ туризмӗ ҫӗнӗ маршрутпа. Хальхинче шкул ачисем Ҫӗнтерӳ паркне ҫитсе килчӗҫ. Паянхи ҫул ҫӳреве вӑрҫӑ пуҫланнӑранпа 75 ҫул ҫитнипе ҫыхӑнтарчӗҫ. Ку пӗр пек сарӑ тум тӑхӑннӑ ачасем Шупашкарти 41-мӗш шкулта вӗренеҫҫӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра вӗсем шкул ҫумӗнчи лагере ҫӳреҫҫӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗшӗнче вӑрҫӑ тухнине ачасем лайӑх пӗлеҫҫӗ. Анчах та хальхинче вӗсем урокри пек кӗнеке умӗнче мар, уҫӑ сывлӑшра историре ҫырӑнса юлнӑ самант патне таврӑнчӗҫ. Экскурсовод каланине лагере ҫӳрекенсем тимлесе итлерӗҫ, унтан тӗрлӗ ребуссемпе кроссвордсен тупсӑмне шырарӗҫ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи танксем, самолетсемпе пушкӑсем ҫинчен те ачасем нумай ҫӗннине пӗлчӗҫ. Мана паянхи экскурсире питӗ килӗшрӗ. Эпӗ вӑрҫӑ пирки нумайрах пӗлтӗм. Уйрӑмах мана самолетсем тата танксем пирки пӗлме интереслӗ пулчӗ. Чӗрӗ уроксем ачасене хула ҫине ҫӗнӗлле пӑхма вӗрентет. Кун пек ачасем нумай ҫӗннине пӗлеҫҫӗ. Хальлӗхе проекта 2000 ытла ача хутшӑннӑ. Йӗркелӳҫӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, каникул пӗтиччен вӗсен шучӗ татах та ӳсӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Расиль Мухаметов. Шупашкарта пурӑнакан ҫӗр-ҫӗр ҫын йога хусканӑвӗсене тума урама тухрӗ. Ҫапла майпа пӗтӗм тӗнчери йога кунне уявларӗҫ вӗсем. Йӗркелӳҫӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, йогӑпа кашниех туслашма пултарать. Кун валли кавир тата кӑмӑл туртӑмӗ ҫеҫ кирлӗ. Йога хусканӑвӗсем вара тӗрлӗ чир-чӗртен те, кӑмӑл-сипет тӗлӗшӗнчен те усӑллӑ. Любовь Федотова ку спорт тӗсӗпе нумаях пулмасть паллашнӑ. Эмел мар мана халь йога ҫеҫ кирлӗ тет вӑл. Мана врачсем каларӗҫ, только операция шейка бедра, грыжа позвоночник пирки операци тумалла терӗҫ. Унтан тин утма пуҫлап терӗҫ. А каяс килмерӗ операци тумашкӑн. И эп чӑнах та утайман ҫын килсе сылтӑм урана ҫӗклейми пулакан полный ҫын тӑватӑ кунтан утайкан пултӑм. И халь мана пурнӑҫра пурӑнмашкӑн ҫӑмӑл. Эп пӗтӗмпех юратап, пурне те юрататӑп. Эп яланах телейлӗ, пурне те йогӑпа заниматься тумашкӑн чӗнетӗп. Тӗнпе философи вӗрентӗвӗ ҫинче никӗсленнӗ йога пирӗн пата авалхи Индирен. Индирен килнӗ. Пирӗн ҫӗршывра ун пирки революцичченех асӑнни паллӑ. Кӑҫалхипе йога уявӗ Шупашкарта иккӗмӗш хут иртрӗ. Хальхинче вӑл мастер-классемпе пуян пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дарина Игнатьева, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.